kasing ko, ug mga tiunay nganlos ay para haimo. Ikaw laan piling nan hingyap hininduhan ko, kung maruruyag ka mapakasal kita lang. Intoy kun ako man ang hingiyap ang kasing mo, sarit la kanda nanay tatay kan lola ngan lulo, ang ira desisyon as yaan pagtutumanon ko, kun ira maruyag mapakasal ako haimo. Nahadlok ako pagsarit hipim mga kag-anak, kay maisog hirangan bangin ako mabagtak. Imbis nga an akong plano haimo pagpakasal, at tulogod ako malanding ha hospital. Ayaw gad kahadlok kay maupay man ang tuyo mo, ang umod nga bugma na ang tus nagsasakripisyo, kakita ahirapan imo pagka maduruto, ayaw ka para ka kay diri ka maaano. Ismailing maupay nga karantahon, kamakaruruyag la pamationg, ini ang usuhaton, mga waray nun kanta istorya na batong-bato. Salamat la iday kay naruyag an imkag anak, kasiring kuhadto nga ako ira na malatak. Pagsarit ko haira nga ako mga ngasawa, waray bumaribad kay karuyag ngayon nira. Ano naman yan na itong imo mga desisyon, sigurado ka na ba ang pagpakasal ha akong iginandam mo na ang imo pagkalugaringon, ang pag-asawahan dirila masayon-sayon. Ismailing maupay nga karantahon, kamakaruruyag la pamationg, ini ang usuhaton, mga waray kanta istorya na batong-bato. Diri na magbabago itun akong desisyon, karuyag ko na mapakasal haimo dayon. Yananan panahon nga matutuman ang natanan, dadaton ko ikaw